Үтүө күнүнөн күндү QR экранынан көрөтчүлөр жана иштетчилер эфирге Time Out бири оннотун ыгытатчы Николай Бестинев. Оннотун мыйха бүгүн үлүлүй бекөмөл жактар режиссердер Мария Новгородова онна Николай Слепсов айдын. Же бүгүн биги биги бич асустата мастарды ыйтын тугуна кепсиаппыт. Бир аныгылы масс реслингден онна биеха гылжытты келле ам бастыгытын же Татьяна Байышева, де Байышев тен ат отелбахта эрлибит булокта спорт сәнгәрәчләре гер тоҗетер де Анатолий Байышев курдык улу, улу дидәк нәхис испаппын, улу маҗыны, де бегетон кен туттар кибет Анатолий Байышев амма атага кине төреппит оглары әмие билген ситиләтик кытта хаҗалар билен булай көрмек кыттар де әмие ситиләтик кыттар онтан бу кыга Татьяна Номно Республика Россия чемпион хасты гол чемпиона болла вонна андай ду чемпиона болар хетис бите вонна бу хатуртаата Бразилия Сан-Паулу коратыгар баран андай ду мутур кыйлага вот абсолютно чемпиона болан келле бу кини бу кыйлах курун вонна металин бу игенниге тер урду бут же Татьяна үтө күнүнө Ам бастыгын манды келбип болтахан да бұға фирге. Де, онын бит часы ұстаса, ең кетті атақты әпсет олдырған кәпсетті бит, ән аған маннам екәлі хәджі бұта, екеті кәлі хәджі бұта. Тайма ауд береге, аме өр қаяммын деу күлдікте, үңіран әлбіқтақ акастан бұта, онтын де, келем баран ұлық тоқтау апқа кәпсет, әтергер жон бейірі білінді бұта, онына бейтіме астым бұта, онына әрді кәлі қалып ұппын, онына бейтіас қылғас баға әбітті епті. Онын бұл аны күрелері бұлықта, ана төрегі ағады дәбін тәді бұт, онына де әйіқат ұлы бейді бұт, Татьяна де. Қас сас күттен бұл спорқа ғысты бұ Бігі түрі әбіт қас күті? Мен бұл ағана 2015 жылдан жартынығын, 12 аспыттан. Бігі түрі әбіт үйөбіт, әжейді ақпын, онына абайды ақпын. Әжейін кемдені қас астығай? Марина Атут 2-тін тұлар. Кені мастарды әрді? Хоқ. Спорт қасты батаға де? Спортқа хоқ. Онтан дейі, Егор онына әнді қайығыт. Сөп, әйттен түхі ұлғаны Егор? 10 сыл. 10 сыл ұлғаны де? Но мно чана хүлбе агыс астак бит, хүлбе тогус. Атут. Ол астак да. Эн быйыл хүлбе ан тулаган, он тогус астак. Сөп, де, аган цырда гади, басты кетиренен да. Бастан, бен багагынан, маныктен тоқ болар, де, холовара, улы спортсменнер, де, бу, мен оғам мен тусту болуқта, мен боксер бұн, олаты боксер болуқта, тілдемті, эн аган бейте сыгыр бұтарду, эбетер эн бен, Кинене көрөңгөн, убайгын көрөңгөн хысты бутынду. Кайда кадай? Чехине. Папам хаявда. Бастан ужыны урон арай мастерс бакында яны ибида. Аны бастан эс ине ханавдым. Ана жибин кытта маун кытта кастамырамын. Ал уже ке мастерда өнден или тут спупут. Аны тын уже агысыл баранары. Тута кайларын келбиттере ду, эбетер бастан хайдагара табылбат күддү кетеду. Эбеде хайдак этек. Басты көрөтөйүм балтыра неделе жартым дим кене болбуда. Аммага шары борен. Аны мен өз болбудум. Колодезникова Виолетта Янкыс, мындык Сагарига лидер эте. Ол кимге? Аны 2-0 каян көспөдө. Көзөдөн көспөдө. Коттор бүтүн же. Онтан кайдан? Ал кенттен оглорго кесип өтүм. Аны бастап өтүм. Онна кетенче бир жылга тааттыга гратив болбуда, онна уже жилетин кайбыдым. Реванш болбудын же. Но мно үстө Россияны кайдын улган жонго. Онна тута бу холобон асас кеттен улган жонго кесеген. Сөп, холобора түхө, холобора конкуренция, хамы сүрін тұрсашыларын кімне ай білейін? Качесакова Кристина, она Светлана Тихонова, самый доктор Россия дур. Энди жаргын кайдак барар, холы бир эңитте тун тух болду ди. Күчтө хан накын бу аган бир агагыттан да берилди бите болду ди. Онтан жаргын кайдак барар. Жаргын эттен хас күнөй. Понедельник, вторник, четверг, пятница. Онтан агасы уже токтобакка жатна жанута. Толген результат бар дианы бун. Сөп, онтан аган төк эйген эй аган тренерин болар да, эбетер тренер. Бабам.
اغان تريندر سب انتم بلغن اغان تونجر تنري خلو راهي تريندر بغتنان هتر بيز ميكروتين سب بعدين كرتين سب انت منك تاخ وجه منك تختاوت انت هم بير خير كتر جرتنا لكن انت اس خلو راهي بيرناش لدختو اها بر المختار دي اما غادر تقول اما شاب اها ديال بين قاندي بيرنا غني اها بين تو نكبس مولانا يورجيسكي بوليسيسكي كوليش كيرنمن اكيس كورس بون уже дипломный гылым келле атын юрах мен бидрам мен заочно юрах керем мен мен үлдәү ки дийжо тох идене баглы хмаран то идек криминалист диген эти из дела министерства баран шаб онтан бу мастер дигене де бу холовра этелдер ди бу холовра келеңдерге анам матах дилдер ди албахке хеде эн бен кепсере де я хатугу бер де бу мастер дигене бастан кыл кыстар дим мастер дир бутан ого им болам ди но кыгытрин хотлер аны этер би ни кыстар дим мастер де он инде аны уладым бирым хана аутым доктор мана мастер де бар кыгытр олох кыстахтар үч хана аутым вот Бірген олық... Бірген олық... Кен тұтта кәпсейім бұл. Не? Оныттан ағанда ата бар, де? Оныттан кене түгін халғығы пыла, де батты, күйіларын. Оны тұта, де, кейс оқтар өс оғар, тұта, де, аңды үйдіға Россияға әрілі ақты бастығы жаң, де? Оныттан бұлырын әті, де, аңды үйдіңі көй бітін. Бұлырын аң бастығы дін, де, күттарға түйе долғы үйдің. Киргизия кыгыта, ал киргизіні кайым бұрымын тұнжы әдіргалы өверіне жүрдім. Баста тақпын демін. Самы күталақ киргизия да. Бірген әрхан ағар, аңдай дұға түхе тәтім нәқті баран әрі бұл мастерді тұттағыма конкуренция чаға. Конкуренция чағатын ұлатыр, ға? Ата бұл сентябрға олары чепәл мереме кәлдері олы. Сөйшілер. Де, туық қабар бар дегіт. Бұл болғаны Бразилияға болар ден әдеттен білдер әте. Де, абсолютный чемпионат де. Олың нөттен әрджонға кем? Галкин бар бұта, Иван Галкин. Оның Виктор Калибап жүкте. Оның кәрің ардарға ән оныңа кем әте? Махинур Абдузаирова. Де, оның бар дегіт. Оның Акияның өйін бір қолыбара Америкаттан дағаны Бразилияттан. Оның күстәк мажиналар балар бұла де. Де ол күріқті етуіне кәпсе? Бастан тұх Москва көпіппет, Николай Ляйштын, Константинов. Оны рейс бұты Никита Атмияйтан көспеттірі, Эфиопиялар. Оны Москваға екі күн ұпыппет, зборны болын. Оны ұжы күріқті әрбе деген ұжы білді өдеді. Оны тұр самолекаларым арымыд, чіп ұшты бұйтын деу күрді. Тиби бұтын кәдіне Аял Решетниковқа ғұры бұдетілер, ағысқылы ұжы бірділі деген. Оны сып-сап такси өтігір олар ұқсын, болар тұқпытар сөйбетет кей ұқсын, тағас бұтын олар тақсын ұжы кейсін сағыла ұпыт. Басты күрікі қата соботай да ұтым, оның хенді олар қая ұтым, Размин Каламбатым еген. Онтан, халқы? Бастығы екі күрік Бразилия көгітіреді, өз болағана Махинур, түрдіспер болағана ұжы Яна Васкова кейбеді. Барларын یکی نوگه ده؟ یا نواز که اونن ریوانش پنگ بودم. نه بودن نخواهد راجع بودن ده؟ خانم خواهد. ترسیاگا خواهد بودم. داس هیپی بیخلانگه. دومین اتاق کوب کامیرا ول بود. آنها نیکلای لیوشی چهار بود میگن. آنها قطرم مرمن. سیلان چی خنوا آنها کجی ساکو کرستی نمی خاطر بودم. آنها دخ یا نواز که واقعا ابسلیت نیگا قطرم مرمن قطعو برزیلیاگا ابسلیت نیگا کریم مرن باستادم. ریوانش پلدم. Де, барлардан реваншыл бүккен дешаны. Де, қоттар бүчанғыттан. Сө, білген бұланы видеоны көрек қайын? Аға, мұны видео бар бе. Де, қайда құрдық? Де, көй бүтін көрек бүт. Аға, білген кәпсет олар оқ бұд, онтан білген видео бәлен бұланы көрек бүт доғаттар. Бразилияға қайда бұ Татьяна Байышева баста бүтін. Аға, бі кәрілі. Көрігі көрдік бұл. Шы баты білімден меттер, помосттара, тоқтара бар тәде. Бар. Құрық бүчек. Препарин. Дуарте.
يرد يرد بلا من نيلر ارتدم بلرها اذن دكيم شوي دك دقوت بلا ديال دكيم شوي تحقلا بات واو جاي بو ماندو كردوك خلق كردوك تردان الله وانا توق بار وطرساتشلان بارتن اكي نولغا كيان وانا تو اروت خطر بود كيهنا مي اكي نولغا كيان جاي ريوانشلان ان دويدو ابсолютно кайлаганан болду. Я унда бу берте ха куру жетиге жехер. Онтон же кейсо юк Виктор Калибовчук коттор бутти. А я эди никор дагон деле халаккадан. Аха. Бу не нат барларын кайтты лидер булда Виктор Калибовчук. Инне топ болу жанат. Барчасы ой улар ийду хайтта кырмызасы или эбетер Галкин он эбелди бут. Галкин эдер болон жанаутым. Аха. Онтон экен бидер. Но тендерде тендер тун эдер болон хаяут ойган авды а то я ана бодан чепчиге буллади аа же сүс хасатай сүс сүс бебес бола сүс бебе анта ким келбочук келбочук сүс а тут хасап буна радиуда аа тун он тан така киленен же билбет аа он тан кай бите сочу того жетер галкен эти хаслаксын эбеллен ерди эти эрчим баппа кай кай да сүс хастагана кай да ди он блин он абсолютный чемпион был он эти Калибовчук так Калибовчук эре бол бакка аны галкенден бар болду же оны кай япты нат болду анан бу булар анды дүтүлгө тигер же гарахаттарда же же топ убайын тумдан кепсе югор блин ханна бары тугуна жартындарын көр аммага бар пожарнын көлөлүгүр кас күнө эме жараттынар зал бадыгар кин хамы улхан хетилер ханны кетилери европа европаны кай бидэ Сөйеп, онтан Россияға қайда қатай? Россияға өз болу да. Бұй ұлды? Сөйеп, онтан өсі әбілі, өсі дағыны бейін өрді өдемет әрін әбіт. Де, онына бәғіт қайысты бағдың туына кәрсі. Тоғы жетер, тоғы етамын де, тоғы жетер, Анатолий Байышып, әнаған мажыны әрі бол баққа бәйті, аны ат баятчы, аны тренер осынан бета кайсты балак кийинен билди. Дикеңник де албагаттарда, хылгыларда, сүйүлө аста де аны кепсе. Де албак холбура. Аттарда хаты, сүйүлө хаты. Папа тур Ороз папа. Ороз папа кинди. Ох, кыяп. Роман дир ох, ол кенне ох. Атын крайдан кемеле агытту, эки көрөргө. Айыр эбетер барды бета жай. Барды бета. Бе барды бета же. İyi cırttının miyaka meyde bence. Ne acı güye bitti. O çabuk suluyu var tabağına bitti. Ondan iyi yakıt. Tümünden cırttınları. Mamam bu lağına sos robotik. Ama gülü gir. Beyti bu lağına meyhanlas tümülü. O çabuk meyhanlas amma diye. Bu lağı canların. Ondan illem kengar. Xolara kihe oluğa spor tarafı batak bu lağı. Batta. İllem kengar tuğun ergin höbürlüğü günü. Элден кеним хох. Хоон кереде де. Нар спорт, нар жарык де. Аха. Билген болганда чана бу манна модунга жартынган болду де. Модунга жартынган, аха. Сө, онда колу бир эн билген барларын кайдын де. Ток бар реванштар гынылын, ток бар улхан курак тийлери кайдын. А, ондан эн ханагар кыйы төрдө токканы. Буталан эле бул бакка улумна жарыктуу эбете режимду токту бен холобора бар турукка кийриду атын уюлгаду жарык жарык баара дегенде жарык ал уна бага чугай тренер главный тренер тын тутулуп так болу булай Онтай еха болана искермандык барды холобора бары нар теңнен көрөлөр болот. Бу ой багатан Анатолий Байышев кинди күйгөген. Эха ул эпетнес ту эбетен ул ат көмөлө хөрдү. Эпетнес. Эпетнес. Каянда кыяктак мен ген. Тоо агандар кыяр булай. Онтай Бразилияга соготом ба будум же Сахаритен. Анын артык кыя будум. Долгуй будум. Каянда аны бастаттак мен ген мен. Тоогата баставдым. Мы, онтан аган кайда алынар эки айда кана. Шөдүк, жүрөрүмү. Работаем дальше жүрөмүнө. Дальше жүрөт на утер. Нашу кейди. Так апсара, холобора бу мастерди көрүнгөн ханата хамгата хар бут эми улхан кылатын келдер битке буллага же аган оно мохо кил бит сага чулуу баатура. Кыра хыртта кайда кайда итерди.
Крас бар. Папа постоянно гротавар это. Постоянно джага хох плача. Ну, мама ра тохчакави. Да папа на ханни хайда бен краджан. Дия, нар кене гу. Нар гротавар. Калабара хаджа бла. Онтон джа касас кеттан джа усамба бутай. Утсаня дот. Матман эйнгэтэ тэнгэ бүлэхэн жаргатан. А, уникий аспыттан жатнан. Ага. Ари сахаран баран эйнгэтэ бүлэстэ гаджи баттажи. Ага. Сөп, онна бен бу көрүнгө рахана. Бирген холу бартын тун андыдын ылын бирген тохаллары сорок туру бен эннеге турура. Заслуженный мастер спорта. Толурок бунады. Э, Тох арасы үтүлө мастерде. Бирген аяха Нуротай келна класста мастер бедиле дөхөт. Хох. Бирелектер ди. Бу аңа толот деген ди булыр. Э, наачуге. Хм. Онтон мастерди бу мастер рестлинг эндигине кайда көрөгөн. Онтон олимпийский уровеньга тасарыни ген. Хм. Аналахпын. Хм. Эна кайда үлө барыктай. Мен бири буланы демандан албак кеге лахжи бута, ди бедер битраннар да келе хажи бутра, тренерлер да спортсмендер онна бедер ханаларын этелер булды. Та эне мен хананы истек бар. Де эдер ки ханата. Аха, эдер эн анагыр өсө тухнадын. Кайда албак күрөхти ханада. Онна үчүгөй мунун баштавы жанарга үчүгөй мунун воздогорождение надын ханы. Не. Мотивация курдук. Хм. Өчө албак ке кетти деген. Ага. Эти хам хеп кеттин мен эмнетен эти холобора көңүл тустууга, боксага, холобора олимпиадага бар көрүнгөндөргө эти наха албак комитетке күрөктөр болот, ди. Холобора международный турнирдер, анда бар тигер бир истек болот холобора. Метал анда грамата эң кисибеттер, барата холобора хасараты хинча доллар, хасараты эти коркинде турнира, ди би турнир барата качынан бир истек болот, ди. Антан эха бу анда дүнөкөй да катна холобора анда Тутатна федерацияла берилдер ду. Холо педесталга турда хатна. Холобран. Ага. Холобра бакай бу карта хан берилдер. Үсүстөн чөй битре. Эй, дие. Анара. А педесталга турда хан. А педесталга турда хан хох. Анда бир беттер. Бирген уна слиток серебра би. Ол уна тебен. Холобра. Манда калда хан ол хакалар берилдер булда. Ди туспай награда булда. Честилдер булда ди. Ага. Онтан булна аны ити холобра анара галкинген бир бектер булу. Ди. Ага, вот он это бен. Тогда это холора хас бидди курахты хине холорманнык кыргыбай металлах, курдах, оны таханан качынан өссө бриз бара боллар. Элбек ки турнан туран дертне тәҗе. Холора кайда хатна абсолютный чемпионга холора 500 тенче ду миллион ду ден. Бриз турда гана мәһана бар. Дә Россияттан да гана, андай дуттан да гана лус албак ки кытты әте. Ди, аның булганы, ити онны күрәктәләр әлбәттән, араһында Нуротекел на турнирдәре, аны А класста турнирдәре тәрән албак күрәктәһи булганы, дә албак ки директанан кыттан тәнийән бу олимпиадага бутан түргене кирәт иде. Багана лахпан, бу Татьяна бәйтәм, аны бәккә белер бит, ди. Антон, мен тестәбе тәнгә кепсәне. Нашы күрсәтү битере. Аэропортка, онтон тесте хана ханда бу бутай, хан бу бутай. Триумф кол бута. Он чула тай. Прошлый неделя бу бута вторника. Он на тон чё бы адак чисте аутра. Чё бы адак Николай Ляев чё бы адак тылот бидай. Папам, ону истемаран Николай Ляев чё бы адак аттейден хая бута. Эээ, хына ла бута ди. Тох тенет бидай, я бы гатаддан капсяра. А то бу Жанр бу таняны уллагана хайха хрыста хана деген хаябыта. Медосмотрга стипендия гуду көрөнө хана деген этебинден хаябыта. Спортсмендерин туугар калдар булай. Аха. Начу оннотон аган Анатолий Тухпов бута же. Бу федерация мастады федерациятын халаячты бута же. Председателя. Оннотон өсө мастарды бут өсө күскө өсө терминат сайды. Hanga ta hamga taqsi diye met erinebit hanga körülek bulduğa diye onun etten peyteme bu spordan tınar bu spordan olurar ki onun duhatına gelder ki onun ya o bıttak macinle bıttıgar heti yine bakar bıttı onun etten kendi ki ülen bardan hanga anan nağa diye onun etten ülen bardan bir hemi efir gönül yapı tuğ hanga körülek ay tuğ hanga killeleri bardan ehiğe hemi kepsi yapıp bilgin bir hekul gaz tohta bolga bara bıttı Ол кәнеттен кәсетебіздің салғы қақпыз, оны телефондары ұлғақпыз доғаттыр.
Эсэтэ гөрүтүү көнөнөн күндү истечилер, күндү көрөчүлөр эхиги бу эфирге тайм аут бирине кристаллырагыт, бихетен бири үйтүлөрү лансагылыбыт. Онтон хамый интригеней үйтүнү бир бүккө биги бу Iron деген компания бар ди. Тагасаң орор. Тагастыгер оңорор манды курдук бертехай бу былырыңгы көңөл тустууга андай дүй чемпиондорун материалдары бар табар. Манды курдук бертехай футболканы беги белек унок бут. Онна айран компаниятан кас бирди бири битигер бар тигер манды футболканы ойнотор болду бут. Аха, онун касса ок беги бири битигер кыттан эхин, үйтүлөр кыттан берен эхин 32 00 616 32 11 616 телефондорунан касса ок эрен эхин. Ама интересне үйтүнү бир бүккө беги белек унок бут. Аха. Дере бастыкы итики де истек кайын. Алло. Алло, здраво, Лоро. Здраво. Слушал там дипсин и там отнася в Егоре горе в Сереве. Угу. Я бы андык-то самый кистах к гонна карапуата калену Лоронун. Бо аскут сахасетта бо саттыны он беса үйті программана ақпыттыру жүйет байтыға ақпыты болмар. Ибо тадияны калерин уже билел рабу лохтаға дегой. Оно было на ву программа на ахпатите и кикатул кавиле дирки хибарате. Хитару и амбака аку амбай ва такту джианны вун. Чети ву хаамба. Сэп, эти ам. Оно было на бапур тугум бугу ифки абдон агатун да биле бен. Агатам ана дюшинге калан 360 кили лактугу 90 күндер ухатаган турбута. 360 на ахтастахпат бейгу дюшинне. Ол аны 360 килене 9 секунде ырык отоган турбута. Оннук мажижонтан бу кысма терабите туах. Атан терях тахта валлажи. Ва сайнан мажик хиттан мажик хиттер ик валлажи. Батта. Ала валлагана бапруху манна. Ите батча шуай дуровай кыгы куран туран бу кере чизе туахтаннар кеян ара чизлергер ойан атах чихо туксан аралдарыстан не блядь, это не блядь, да, вот тут я мне это и то вон сейчас. А то того же так она, как мы бы я карго жанра и не тех тарин сейчас. Антон, были вы еще к Антон то барто были нарку он коран тора нар. Кераку а кианга ради тора, хоть то раз ты его куда сами. Алло, где то ло браган, алло, где? Пиека сакалага лохсеба его. Было было где-то сакалары то ло лохсебля вот толлара. Оно оно пара идти охотен надо. Сэп. Эссе идтилары лавыт 32-00-616-та, 32-11-616-та. Ага. Керек о ден тылтен инне, да? Керек о. Эйн, дяхтан, тух тиханы гене? Тун, о, нады бап. А, ки улахандык өргөнөрө окурдук батта ди. Онтан туактар баалар ди. Дүгүн оңнуулары болалар ди. Аны бул аны бу эмекере кооларга жибилам ди. Ону кыргыттарга эмне оңролдор ди? Оңролдор гынан бар туактар мынага бурие. Курак тейте болар. Онда кыттар анан уакты. Ок. Ондукка. Аха. Урут аган кыян турары. Дүгүн оңнуулары. Экетенче испапа экетенче бир жылдакка. Кытты бута, онда дыгынан юлларын кайян тұрар. Онда ари силовой көріңдер өте, бірін ари күтік бұхайдарға, түргеттарға дей. Онда де туақтар ең бар болалар дей. Арас туақ дейлері силовой экстрим ден күрақ дейлер. Онда ең кіттар анан оқ. Оқ. Тас көтігі өте, масына, соғу. Нарым, айында... Пока што оқ. Бағар қайян сөйқ бұла бәтті олар. Бағар будущим. Тоғы жетер, арас қолыбыра андай чемпионлары, мастер-рестлердер күтталылар, хетейлі ақты күтталылар. Сөп, өсі бір үйтін ұлы бұд? Алло. Үте күн болдың. Үте күн. Андай дүк үстіақ күзін ағатты дейбен. Оны әйті хейбі деген қаңар бұд кейеқа, мен деген тұрымын әтебін, мен ағатылың ұсталығын, кене тұқтен әп Кераңа ара дейтігіттен ол сүйхі дейді. Кераңа ара, Иді тұл олы қаталақ уақытыл. Оңға дейді, аңды жақталдарын күнігер болғаны дейді. Кераңа асы, кераңа асы, кераңа асы. Оларды бір ең бір ең болады, керек үйді оларды. Кераңа ара дейді тұлтан дейді. Сөп,
Кереңар, то не цыга було. Біг кере кодів пылать. Ага. Сөп, өсі бір итіні лабыт? Алло? Алло. Ага, алло. Истебет? Истебет, а? Тун баратын аха. Баратын дие. Аны качча кох дие. Аха. Сөп. Өсәр яне хәбит. Аха, өсәк итик иддә. Алло. Алло. Мм. Итек инде. Дарабалар. Бу нир бар яны танан танина гапке вадеки дим. Итеген. Дә чәдик республика арабы бакан дө устун биллер көндү биреге Мадина Кыспытыгар, Улахан Ситхийлери, Рюманык Отон Мандахая Бақа, Өші кені үзел дуа дияқтым бағарабын, бапырғым, әкерге нәқтөген, онна үрүзін көйе қотағы дергар, үйері көтағы дергар. Наға астық олығы шүгай байуға, мінәд бақ әме оғыларда қиымын, онан дөл хорғыны, үйерігіні көтігіні, атынан олақ жарықтанандар өре тақса тұрдыңдар. Молодесті. Барғамақтал. Әсі бір итігіне лабыт. Алло. Алло. Үте күннен? Нұра болырым. Аха. Итігін. Қантан әрейден? Нұра болырым. Қораттан әрейден. А, итігін. Кәтехен бар ауыз. Мен бұл қораттан. Лекус қайттан. Это бу куроктыларга анды ду тагымна Россия тагымна куроктыларга дотингне бирибет келилер бу окту. Сөп. Мактал. Дере эпетеха. А бастан токти битади. Ылгынду. Сөп. Ыл ботага бит. Сөп. Онна допин. Допин бирибет келилер ду билген хаябаттырду. Пока хох. Пока хох. Ата олохо киленер болахти. Тонитер Михаил Гуляев, Михаил Ильич Гуляев, Белин Эпитнен, Олчагар, Урусадалар гытты, неме туары сөбілен түйәсі айдалдар, де, он хатуры кәменен кейіқтәх, бақа кейрелік, білінгі тұрғынан кейрелік, он ту хатуры кейді аны тұта ол туынан кәпсі еқпет, еқа бастықынан білдер еқпет. Сөп, салғы бар абыт, алу, екі еті бар, алу. Үте өкінінен. Үте Вона є ама мічаго кайсулуга ді бала пече. Сагаєрин спорту таптачо вона жоннорон сергасеткін швейко ігна. Вона хіті гілер кере турдуна. Я амалар швей жоннар. Мен амалар гу кучуепкі абагаларга. Мія сола афон ванче є нехпен. Онан є емія ньяка індігар ішвей олагула вар. Маваран туран є бапураспар кірегі. Я кыргыттар үлүгеннер элдер. Касаастардан я жеркке кыгыйчы. Я вонда те магыш кыны, туга кыгыны. Макта уз алдан сандаман якына берди. Сөп, эсе бир ити. Үтө күнүнөн. Ой батран таяп. Санаып мен кимере. Дере. Мен ханы акпынан, иетин өттүнөн, атын өттүнөн, Төддүлерге үш эки бар, үш эки жандар бар бул отурушта, бага тага жандар, үч тага жандар. Мен ана фон тон ба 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 путта валланы. Көңүлө болон, төддүлерге төшөк үч тага жандар барлары. Эри басыга да кенен. Николай, бу бир дайшылыгы басай не таган ай, шүйле оңу оңунор. Ото бир деки кой бу кене, ата вакын, на баран бери. Эсе бири динлабыт. Алло. Алло. Алло, здраво, здраво. Здраво. Қанты дәрейден?
Сәп, мақтал. Түрділерген, өттінен өрі таған дұ, күстәқ, жанар балар дұ, өттінен, спортсменлер дұ. Барам өттінен болағына оққа бұқытырден бары. Де, өттінен дә? Чуға сәне мақытты? Сәп, оның ата аған аймақтыра? Оқ. Сәп, өшіңі оққа бұқ, ең өтті оққа бұқатыр аймақтыра де. Көрдігі доғаттар, екі де арсарға бұл беге мастардығыдың азырдығы жанлар де, номаққа кейбет оққа бұқатыр аймаға кені еті, Татьяна еті, онтан ағата түн бәйті әдәтір бұтты. Анатолий Байыша, кейі маңны тоқ дәбәрі хабара хуақ. Анатолий Байыша бұнда оққа бұқатыр қолуыра, екі түтті. Күсті аймақтар қолбағынлар де, Татьяна кенілер күстерінде білін идді әдер болды. Сөп, оны тоқ тетілер үсі. Халғы бұра тоқтыры, беристері кем ұлар еді? Онтан бұл бері түмігінен қайыбыт, сөбілі әм барамыдыттан кем үшіге үйтіңі бір бекке бері үйті тұрабыт, Ханарғаман, Ойбан Лаврентьевич үтін үшіге үйтіңі бір бұлақын әйеға әриенті еппет, нөмірім бар, оның Ханарғама. Араға беріс ұлалық бұлақ өлігін. Ханаргер бұлақ, тұқ аяндағаны аныскетін, үшіге үйті жетті жақпетіне, әйеға дұттыр еппет, ұлық Ханарғама. Сөп, бірген мета түйе болады? Бірген болды ғана сөз. Масалеслинг, хага мастарды тағасылар. Сөйіп, өсөй үйтігіні лабыт? Алло? Алло? Аха, өте өкінінен? Өте өкінінен. Аха, қанттар еддін? Құсы құраттан. Аха, үйтігін? Аха, тұтпасанды бұл, Татьяна ғадды дейбін, аңдады чемпионы бұл бұтынан ақалап кенді ұттабыдым. Оны үйті, Бразилияға түгі әңгерін көттен. Көтіләсі неген қайдағы погодаса, климата, жоны әргеті, оны біләрі. Сөп, мақтал, өссі бір үйтіңі ұлабыд, алу? Дұра бұрын. Дұра ба, дәрі? Сәттер мағыз кілебін. Ауымағызна республика атта жоны бір еспіт қайдағы мөлтті өргізді. Тірәпке жүрі бұл, тұрапыр есіна түрелді бір тірәпке қасыра кепчігі ғын ұлақ. Бұл бәрімін бұл әбден өзге ғаны өлдіргіні бір ең өтеп болды. Сен болы бұйыл болдығыны арасия атырды бұд ұнбұқа сақа жен кәпшен ағытке. Бір ең ұлатымдар еқін ала жен әтекілдері. Сәп, бұл нәға жүгей футбол кәй, тоқтағаны тірәпке бол батақ, оның нәға мұма қадыр көрдәбіз. Обасты болақ, Ермалайыз кәлебен. Оныттан бұны нәсеттіп қаттыры бері әді өппі, оның бейіні тоқ бұлады, көққөден бұлады. Өсі дағыны әлбәқ бірі өне тоқ бұд, өтін әнділәйі бұл бейіге әлбәқ бірілер өне тоқ бұлады. Оның бұл ғынылақ таңастар өне тоқ бұлады. Оның бұлданы мәхін әбәріті бір үйтігі өпті әбіріз. Кенегелерім өне тоқ бұд, оның ғана кәтәхен. Сөйіп, өсі бір үйтігіні ғабыд, алу? Дұраба. Дәбу шөйкен бар кейсі олық, чемпион бол бұтынан әрдәлі бұт, ақалы жүрдіған жәнкен тұттар оғы бұт. Бұл кейінағы ұлды отты, бұл кейінағы әкені олық бұлырды ақа олық күрдіттерін орнын әпті ақты сүйдер, дейін көрігі. Кейінағы орғыл бәттер бұл күште ақ күрдіттер тұстарынан арағынай намақтыға бар дейін. Оның орнын әпті ақты сүйден көрігі. Сәп, мақтал. Бразилия тұғынан еттілер. Бразилияның ұғы тұғы көп сәрі.
Вот определяю, беги арьях часы жу, потолин короты ихчен кабдах пит. А та климата улана слаз, нырык влажная это, но тох кидах пай город это. Сан-Паулу де. Барта мусор, рин курдук. Это. Мен Сан-Паулу хочу, там Рио-де-Жанейро хочу, порушу ба, это Сан-Паулу бар, кракурок план, тох было, де кидах было. Сэп, салгы беги, бу гугасток токто был говорабыт, ол конеттен кепсети битин салгах пыт, онын тон итылары ылых пыт. Эсэдэ гүлүтүй көнүнэн, дэ беги бүгүн таймаут бири битигер, дэ? Кәрінген кәмінген қоттыруыны білбәт, бұл аң дойды абсолютный кыйлаға мастерді әтчі. Атыр бұд Анатолий Байшев түріп бұд күйіға, 19 астақ Татьяна Байшева ғылжытты олырыр, то бұл аң дойды ғаттан біріңі тұрғынан хамай күстәқ күз кәлін олырыр дұғыттар. Де, оны түгі ұйтылар. Де, қолы бұры кейінаға өн үйқын бағарғанды, манна кейінаға арай орол кәлінағына. Арай тұн орол кәлінағына күттем әті, но кімді әңір бәт. Онан жа кейіне ұстатшылар, бұл аңдайды хамы күсті күйінде тұн қаддары оролға қаяңғыт үңірі қытын сөп, өптімәнлерін, онан тұн өнюрге білімін ден, баған атын белілер дәді оттыр. Жәрі, екі бар бейхе. Алло. Хантан риддин? Дух, керен адден дабы кихи, эн маккере, ичуэй кырыгави эттеден эсэтти. Эн аддах тем бабадах, тэвэтэн учавы прекрасная половина человечества не эсэтти. Нэ кихи кэнэра тух табах, но вэш уйду хэккой дэ ханады эсэтти. Керен адден кырыгави ичуэй эттеден эсэтти. Онтан икис тувын балдай, тэн Анатолий Байшев, инетнен тэддюгэр, кириэтан бай балдэн кихэти, Өрісің бар аммаға мабырдағы бүтсе, бір күштаны милли бекі бар, әтті. Әтті барса та қантын, Құранақтан қазбадақ жанна, жинкі түттің бәрі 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 Амды кәпсе әбітер ба, Анатолий. Анатолий бәді кәпсе, кәпсе әнтұрадда. Сөп, мақтал, өсі бір етіні ғылабыт. Николай, бұл ипітіне сандаман жаған ғой солды. Күн соғына қас сағаттан масқа бұл ұйықы бей. Бұлымна төхіні ағырый. Балача ағырып дұғы оғының ипітіне. Сөп, мақтал. Жәрі, оғыны қас сағаттан масқа дүгі бері орды ғой, әнен ағар. Мен ағырыттың 15-16 сағаттан. Әтін тұппудың кәнді де. Күйіс бұтчыңдар айды бітінің кәнді. Сөп, оны төйіне ағығыны, қолығыр бейін кәтән көріғанды. Атын, ұлғам ба бұл бұл ұлғам әлбіқ байына ғығыны әнінгілер бұғылақ. Атын, нәң ек үлбіға қағаппын. Кейі ерінен де. Әтсе өпін. Әтсе өкінді? Ты, бекінді де әнесті? Просто әбілі өпін. Әті де? Жікте бітті. Өчәр туғы сегіне? Курсы де, отма. Сө, дәдікті де, аңдойды хамы күшті ақы әті хейбә де біт. Бағар хекерет, әті, ондық бұдағы хекерет онда тұру. Дікті бітті, сау өйдім әмінен. Сө, өсі бір үйтін ұла бұд? Үте күнне. Үте күнне, қантар үйден? Қағаластын әлі ебіт. Үйті күн. Сұлақшен, Николайттар, Лұхан Дұғынаста, кейттеріме вопрос бар бе, қабет тұғайын. Оннан Татьяна Лұханағарды, екіс түгілін бұл аңды үйді, абсолютный қиылағы бұл бұдына, ишірок кеміне әғарды, қалыстыр аттырыпты. Оннан, тұқтен, Николайын бұл, радио директорын болырын бұдынан ұры үйе әжа кеге тұқтары. Бұл мас дейбітті ғада олимпийске көрін бұл ойын генерал бар дейбітті ғана, тұл бұдығырары көрдіп аға. Инне Туамет Лұхан спонсордар, Лұхан Алыроса тағымына ақтияқы, Алыроса қасты сұл көңіл түстіңіз спонсордар бұты. Онны ән көбілі әрін болдыр, егі өксіні бұл бүгін әрі айдарам барын қалаңа ба күрдікіні. Бұл Лұхан компания құлы бұрады, күнатығарылары болдыр бұл мастерді үйтін. Допинг контроль келдірін, өсі чақчы олимпиада келдірінді ұқсан үйбілін. Әдіне әргімді
салтты үйне күч тахты сары болдылар. Энтузиастарга да олорам болба кадян. Эй ха улхан начальник боларын бүтүн атай хатуган мен Николайга тебет. Сөп мактал. Ага сибир итин лабыт. Алло. Здорово, Лорук. А, үтө күнне. Бу беге карысты ханы тахты сонан яха дорог уягар. Кимнах үшведи көрөр жаннар иштеге жаннар рекомендация берелек бу бербеттер дулманныкы оңгон манныкын манныга айын ден. Жаер дүн дакын дуго. Сөп мактал. Де. Тохти это де спонсор кадёхана да босна маны Ұлсар кей қатшы құтар тәліпті сұғыры қанады ден әтті. Бігі мәт тұн, дейді ша ағар бұл журналистар өтті бүттен түмі өлі ұтық бүтті мәт әріндер әбіт. Тоғы жетер, қатшы мастар дегі әлбәк қатшы құтылар болығына, әлбәк үшей призовой бар болығына әрі сайдден сөп. Қандық бары спорт ұндық әрі сайддер. Тоғы жетер, аңадас бұл мәтәл, онына грамата хин кемді кесіп әт. Қандықта көріңе, хин бір қатшы қатшынан төгінен әлбәк біріс бар, онына ол көріңе хайды конкуренция ұлағатар, онынаттан халқы бұл ғана кербейлері дабайын ер болдай. Онын тіпті бұл проғамия бігі көті өкпіт салғы. Сөп, онына тұқ деді, ән дұру бұяғын тұспы көрілдер дұ, бұрастарға төгір бақты көдірі Триумфка готовен, она аниме лахпа на нами, олиен аниме отен иннилер. Оча бар нар курук котору хаджар булан, кэтин хаджар булан. Сөп, эсэ бир итин лавыт? Алло? Алло, үтё күнне? Үтё күнне. Хантан рейден? Мен бұ таттаттан рейбе. Таттаттан, талақ курдақ. Тәрі, итеген? Татьяна үрдіксіті итін ағарды. Телевизор гын атчат, радиоан атчат, ачаджа шөдеги хилдия. Бұл туақ. Чакатат, тәнелі ақы остық. Мен бұл ғана маңдық үйінті көрдік, оны бағасына құрдік әдебін. Беге бұса қалар болыр күште ақ жомыр, бары қоса аттақтыр әдемін, бұл нұр өт бідерігер, жон бідерігер. Оны бұл атымда сүргек, ең бардақтарынан сақылы аттақтыра ордық болу өте демен. Еті бұл татияны бәйте бұманлық атымынан бағарар дұ демен. Енті ауын, оны татияны тұн ел болан, оғылынан, ұрылынан бейқы сақы сүргер, күштәк, оны қықтақ, оғылыр бәліктәтін ең бағаған адын. Сәп, мақтау. Тоқты етеді, бәғір ат ұлыны қамба бақынды ден, сақалы, қайта барғынан де. Сөп, онына, де, бачы, күсті ақыз, әр жоны күтті әлбақты кесірін болу, енік әпсәрі етеді жаға. Ата аммаға болағана үксін ұлатыры күтті кесірін, бүн күтті Дмитрий Неустрой күтті кесірін, спарринға, қаз жарғай. Ұлатыры күтті де. Дәрі ұбайын Егор. Егор құт тақайды тақыды? Ара-бара. Ара-бара де, көйерім етігін нәқын де. Көрді өтті бұл, ол аттыр көтті тәбістенге кесер, оны көй тілгіп дағаны. Оныттан күрақтегілерген кесе әтін оқты? Оқ. Жарық көрі де. Әтергерлі бұлыр бұлғыттан бар де, күскі қоттады құна тұқтен бұл, хат бұл бұға болар бұл. Жон түгін ажапа көрдік батта, күбістіге кел жарба көрдік көтті бақым бұл. Отын жарыққа көрігі көрдік көйтілер. Отын атын болаттыры көтті қайдақыны? Көйтілашы күнді? Көйтілашы күнді? Қоқы бәрі кетіған жауы. Көйтілашы. Сөп, көрді көт, бұл әр жану көтті көйтілер. Әп, оны тұрын, өлген керек олары көйтілер өттен әтергелі ұлған туақ болып атақ, оны болып атақ, өлген бұлдағынан білген аңды үйдіға, Россияға, бітегік үст сылға барларын көйтілер. Ол көрдік, оныға сағығыр аң бастан көтті бұта, ұлған жандарға, оныға қайырын, Россияны
хурчылла ди бу 19 он быйыл хүбетин толар хүбеса хагар сәп оны халгы инне курдык баран ергә багарабыз ди аган аган улык койканлык кисеп итәди он улык сахаран баран аны өчен бенде булды ди бастан европаның булды икенче номер булган ди тогыз дәр кине сахаран баран урып кине хагана европа андай дөген хугаты ди онтан кине хаяндагыны кыяттакпын һәм бир бачча холовар сайды бар бизгар һәм бир мен бәме аппын холбын калдырактакпын ди ньогайдан туран эләддерек тик исән ди һәм бир ул булды европа андай чемпионы булды ди ни курдык улык битерән сахагар тием бар эләддерек айтылабды аның булганы әнеми оны күрдік, олық бейгіне әлбәқті бердерге бағарабыд. Оны әдәддерге, бұнда студияға кәлбет жаңға, әдәддерге сөбен аман бәйін, әдәр оғыларға. Бұл главное баған ады. Баға бар бұланы тұн күйе көліға. Ән бұланы қолыбыра финалға тақсары тұран, дұ әбітер күстәк отар сәтшігін. تخسر تقول خد دكتور كي يعني بين خد أتون خمس سنين رستين أتون غلنا أتون شو قصد جنرم شو دك تتأخنين بديش كولر ون أتون تختار جبتين جن موسك استعندي إيه ها شوي سب سكي تنلقي خاين هلو أها إيتين Kim ek malay skremin epitin utarar gnavin belak tem belak pulladi daryona mukanyu subu ne smotret ken onda bolo na bu sportivny biriga futbolka den hamy heptek pulladi ну пугай он вести этари гнавин ке хакалга атылар болдан кулбра татыйна дентен татыйна да дилле татыя сигин дилле ага он эти бирки хеме утардади прекрасная половина человечества мин бигдан он билебет он касырай Андайду тохт ди хаңарлар диде. Биттен болганы турур тур бас керен ар дилер. Ону итаң ар ген тур отойын хакатылыга холтата мөлтөк. Керек кой диби булади. Ону бол керек кой. Кере дал бар кой ген дал бар отун. Үчүбей турлары бар ки эт якканады булда. Сеп мактал. Я үчү турларын ген эсе бир билек туула бит. Алло. Алло. Aha, үтүк инде кантер иде? Бу сунтарлы отнер иде ма? Унтардар, жара. Aha, мен биле баян бурасы да лакпын. Эки кыз баланы эки хебеттин диде. Олен анемиялага бит. Онна сунтаттан элдим. Өтөй токир анемиялакпын диде. Баян бурасы да лакпын. Оны те анемиялакпын диде. Олен эки хебет эмес. Олен эки хебет болон диде. Анемиялага бит деп мен токуйдатым. Онна бала Бәт спортивный бұрастақ, спортивный бұрастақ тәкетелені маңылары қарын қақырды бір өткәләттер дозерін айтабын. Сөп, мақтал, қайығын да бір өткәләттіған да, кәтән көрілдер дейтін де. Сөп, оны өттін әтті де, әтсе бәккен өлейін анимиялы ақын деді де. Енді тоқтыған, әтсе бәк, олық қырадда қатын е бәккен де, әбді кәннеке бұрақтынды. Это оба то, но было бы некий на нартак, ох, окей, на ох. То было бы то один? Это. Ага. Он на ох, окей, на ох. На хэль бы оба то один, да? Сипсибей. Сипсибей. Сава он дербит. Ага. Ну, окей, на ох, ох. Эй, где? Угу. Хадер аханар болын, да? Ну, кудук. Ага. Ага, сэп. Вот он, сен бирит он, саха кейта боларан бұлтынан, хеққан ады бола. Дигине, де, тоже бебит тух популяри, бигине ки харангор бут популяри, бу сюхе эте, ага, де, онто, мин Бразилия брал ди упер, онна хата курса на тиде бигидлерите, на курсе тин тух капкас кемие, курса баране тин, онна тон, бибула на крадах петтенат эти упула, онан кюсе нел на бут, ага, онна тон, Татьяна, Наха шугай, бихиманнык, эдер оғылыру бидді мен ғанат жүпті. Хэп, тоғыз етер бейдей бітігер нәр тоқта кәлелер бихиманнык. Этергелі олықтырын бұл спортқы анабыд, састақ жандар де, ән аған қолы бір олық, бихон
ساهم طولان بران كل بيتاجي كتير جي وانتم ايجين بولانا جي بوانا انغران بيركلاتي بي توجه تر اجر سبارس مانغا ترغو ترغو دوبار توجه تر هم بير خاص بيدي كي هي اويو غاتا اويو اختاخ اها اونان نها شو دوك بو اكزامن استن دي اونا تر البحت تكال هجر مولا البحت توجه تر البحت كي ингэт хэтти хэрэттэн дим алгысты бу нэтэбит рүү нар кыи көтөрлө ахарт аха чөп ондан гөрүп бүтэн ондан кэл бекэр барга махта чөп ондан күндүз тәчилер күндү көрөчилер манын эфир бүттү мүктенер каш чөп бир аксын тайм аут бирини көтөтүмөн каш чөп бир аксын күнүс эки часка биги маны курдук эми интерехине кыйла котулах спортсмендери болжетте өңүрөк бут чөл дөрөбай болон аныгыз кефирге көрсө халири